Today's topic for discussion is timing and control signals in computer architecture. We all know that control unit of the computer controls all the operations within it. It controls the flow of data between processor, memory, and other input-output devices. For example, main memory receives signals like memory read to read some instruction from the memory, or memory write signal to write something to the memory. Accumulator receives control signals like complement accumulator, increment of accumulator, clear accumulator, and so on. Timing and control signals are also generated in control unit of the computer. These signals are generated for smooth execution of the instructions in the computer. Now, there are two basic approaches of timing and control design unit. First approach is hardwired control, and second is microprogrammed control unit. In case we are using hardwired control, the control logic is implemented with the help of gates, flip-flops, multiplexers and other digital circuits. क्लियर? तो जब हम हार्डवेयर की बात करते हैं तो हार्ड वायर्ड कंट्रोल यूनिट, इसमें हम सब लॉजिक गेट्स, मल्टीप्लेक्सर्स, फ्लिप फ्लॉप्स एंड दीज काइंड्स ऑफ डिकोडर्स, sequencer, these kinds of circuits are used in hardwired control logic, and that's why control unit is viewed and designed as a combinational and sequential logic circuits. This hardwired control unit contains decoders, flip-flop, 4-bit sequence counter, and other control logic gates. We all know that an instruction contains 16 bits. First 12 bits, like 0 to 11, are the bits for the operand specification. It can contain the operand itself, or it can contain the address of the operand. 12 bit to 14 bits, 3 bits are for opcodes, and 15th last bit is for indicating the addressing mode, whether it is a direct addressing mode, indirect addressing mode, and so on. Now, 0 to 11 bits are transferred, are sent to the directly to the control logic gates. 3 bits of opcode are firstly decoded by a 3/8 decoder and then transmitted to the control logic gates. And the last 15th bit addressing mode bit is firstly sent to a flip-flop and then sent to the control logic gates. The 4-bit sequence counter here can count from 0 to 15, and its output goes to a 4/16 decoder, which can count from time t0 to time t15, and at any one instant of time only one pi is true and all others are false. This 4-bit sequence counter is used for timing control, and control logic gate is used to generate the control signals. Clear? Now, sequence counter can be incremented or it can be cleared to 0. It is incremented when the instruction is executing. Like we have one instruction at time 0, that first instruction is executing at time t1, the same instruction is executing at time t2, the same instruction is executing, and when the same instruction is executing, time was incremented. Clear? And when one instruction is complete and we have to initiate the next instruction, at that time the sequence counter is cleared to 0 and time again starts from t0. Now this is the whole design of a hardwired control unit, and this is the process how it works. Now second
This is the summary of the hardwired control unit. Bits 0 to 11th location are directly applied to the control logic gates that I have already told you. Operation code is decoded using 3x8 decoder and sent to the control logic gate, and 15th bit of the instruction is transferred to a flip-flop and sent to the control logic gate. Here how a 16-bit instruction is converted into a control signal. This is the timing signals. 4-bit sequence counter can count from 0 to 15. Output of this counter is decoded into 16 timing signals like T0 to T15. Only one TI is true at a time. The counter is either incremented to provide sequence of timing signal and clear to 0 to set the next active timing signal to the T0. Means if we have executing the same instruction, the counter is incremented from T1 to T2, T2 to T3, T3 to T4. Clear? And it is clear to 0 to set the next active timing signal. अगर हम चाहते हैं कि हमें न्यू इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूशन स्टार्ट करनी है, देन एक्टिव टाइमिंग सिग्नल कहाँ से स्टार्ट होगा? T0 से. और अभी हमारी जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो कहाँ पर फिनिश हुई है? T4 पे. तो हमें क्या करना होगा? सीक्वेंस कंट्रोल सिग्नल को क्लियर करना होगा so that वो फिर से टाइमिंग हमारी स्टार्ट हो जाए T0. So that's it for hardwired control unit. Now the second approach of timing and control signal is microprogrammed control unit. In this, control signals are generated by microprogramming. इसमें हम क्या यूज कर सकते हैं? वहां पर हम सर्किट्स यूज कर रहे थे, यहाँ पर हम प्रोग्रामिंग यूज कर रहे हैं. सो जो कंट्रोल सिग्नल्स हमारे जनरेट होंगे वो माइक्रो प्रोग्रामिंग की हेल्प से जनरेट होंगे. Each word in the control memory contains micro instructions. In microprogrammed control unit, we have two kinds of memory. First one is main memory and the second one is control memory. Main memory as usual is used to store the data and instructions, and control memory contains the micro instructions. Micro instructions are used to generate the control signals, and sequence of micro instructions constitute a micro program. So control signals in this kind of microprogrammed control approach, control signals are generated with the help of micro instructions and which are stored in control memory of the computer. Computer using microprogrammed control unit has two types of memory that I have already told you, main memory and control memory. Main memory contains user programs and data, and control memory contains the microprograms which are fixed and are not changed by the user. Here the point is important. कंट्रोल मेमोरी में जो हमारे माइक्रो प्रोग्राम्स स्टोर होते हैं, माइक्रो इंस्ट्रक्शन स्टोर होती हैं, these are fixed and are not changed by the user. तो ये जो हमारी मेमोरी होती है कंट्रोल मेमोरी, it is a read only kind of memory. ठीक है? User cannot change the micro instructions in the control memory. Now this is the whole process how microprogrammed control unit works. It contains 4 units. First one is next address generator, control address generator, control memory, and data control data register. Control address register stores address of all micro instructions. Control address register generates all addresses of, it stores the addresses of micro instructions, and control data register stores the instructions. Clear? So control address generator stores the address of the micro instructions. Control data register stores the micro instructions. Control memory generates the control signals. Next address generator generates the address for the next micro instruction. Okay, it generates the address of the next micro instructions. माइक्रो इंस्ट्रक्शन का एड्रेस हमारा कंट्रोल एड्रेस जनरेटर के पास जाएगा, क्योंकि वहां पर सारी की सारी हमारी इंस्ट्रक्शंस का एड्रेस स्टोर है. यहाँ से एड्रेस जो है वो कंट्रोल मेमोरी के पास जाएगा, और कंट्रोल मेमोरी कंट्रोल डेटा रजिस्टर से जो माइक्रो इंस्ट्रक्शन है उस एड्रेस पर जो स्टोर्ड है माइक्रो इंस्ट्रक्शन, उसको
उसकी हेल्प से कंट्रोल सिग्नल्स जो है वो जनरेट करेगी। क्लियर? तो ये सिंपल जैसे हमारी मेन मेमोरी में वर्क होता है उसी तरीके से यहाँ पर वर्क होगा। नेक्स्ट एड्रेस जनरेटर कंटेन्स द एड्रेस ऑफ द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन। कंट्रोल एड्रेस जनरेटर कंट्रोल्स द एड्रेस ऑफ ऑल दी माइक्रो इंस्ट्रक्शन। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से जो मुझे इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करनी है उसका एड्रेस हमारा कंट्रोल एड्रेस जनरेटर के पास जाएगा। यहाँ से बिकॉज इट कंटेन्स एड्रेसेस ऑफ ऑल माइक्रो इंस्ट्रक्शंस, उससे करंट इंस्ट्रक्शन का एड्रेस हमारा कंट्रोल मेमोरी पे जाएगा और कंट्रोल मेमोरी से कंट्रोल डेटा रजिस्टर पर जाएगा। और कंट्रोल डेटा रजिस्टर में क्या होती हैं, हमारी सारी की सारी माइक्रो इंस्ट्रक्शन स्टोर होती हैं। तो यहाँ के एड्रेस पे जो माइक्रो इंस्ट्रक्शन स्टोर होगी कंट्रोल डेटा रजिस्टर में, वो माइक्रो इंस्ट्रक्शन जो है वो कंट्रोल सिग्नल जनरेट करेगी और कंट्रोल सिग्नल जनरेट होने के बाद वो इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगी एंड देन नेक्स्ट एड्रेस जनरेटर जो है वो नेक्स्ट एड्रेस को जनरेट करेगा। यहाँ से हमारे पास एक्सटर्नल सिग्नल्स जो है वो एड्रेस जनरेटर के पास जाएंगे। दिस इज द होल प्रोसेस ऑफ माइक्रो प्रोग्राम कंट्रोल यूनिट। ठीक है, ये मैं आपको बता चुकी हूँ। कंट्रोल एड्रेस रजिस्टर स्टोर्स एड्रेस ऑफ ऑल दी माइक्रो इंस्ट्रक्शंस। कंट्रोल डेटा रजिस्टर होल्ड्स द माइक्रो इंस्ट्रक्शन एंड नेक्स्ट एड्रेस जनरेटर कंप्यूट्स द एड्रेस ऑफ द नेक्स्ट माइक्रो इंस्ट्रक्शन। So this is the timing and control unit of a computer. We have two basic approaches: hardwired control unit and microprogrammed control unit. Hardwired control unit contains the circuits to generate the control signals, and microprogrammed control unit generates the control signals with the help of microprogramming and micro instructions. That's all for this timing and control unit. Thank you.